Nruangmei ta Ravguangc rui nduanglou bammei twmei hei aniu guay ruina howlou bam e, thaylou bam e. Mi khou tabui cho tw thei kakhat nai. Nruangmei Assam khou Silchar khou, Rongmei village is right in the center of Silchar city. Imphal khou, right in the center of Imphal, Rongmei village. And in Nagaland also, right in the middle of Dimapur commercial city, Rongmei village. Wherever these villages are there, there will be a lot of other communities. Press mei guay carry sw sw nu khang bangmei la ri tini salou tin the. There will be a lot of Rongmei, a lot of communities, because Rongmei people are known for love, forgiveness, and living together. Mei hei Ravguangc tuang suaihiam e. Ravguangc rui da nzianloumei, nruangmei khang dincloumei, nruangmei tuang lamchat gaymei hei tabui cho thei, nruangmei lungc bammei kathuina khou ha, zati mbai baihmei guay tazuangmei kanai puni, mumei kanai puni, haengmei kanai puni. Heikum twna seina thin tana zaengluang khou bammei Priya Gaengmei bam ting e. Hei ta dinmei thu ni aniu guay ha nzianmei tuang zati, nzian thaymei tuang zati. Hei ha, aniu guay sei nganv ngai, ngaimei nai ha, mei ha, aniu tuang zati ram gay di kan, damcloumei Ravguangc ta thuanc ku khou. Nruangmei tuang history hei Nagaland khou, it would have been very, very, very different. Rongmei sei aniu guay 75 years ngai bammei hei, Nruangmei tuang history Nagaland khou is backdated 12th century. 12th century khou. 75 years na me. Rongmei history. New Market is one of the Rongmei village. New Market, youth guay, khangchu, luchu khou bam guay, mei anuai tuang history thay ni nai. Nruangmei tuang kailuang, Dimapur khou kathumh nai, rey khou. Mei kathumh khou ti tuang cho the Burma camp khou, Ravgayluang. Naga Gaon, New Market, mei kathumh han Nruangmei tuang original nam the de. These are the original village of Rongmei in Nagaland, Dimapur, New Market, Burma Camp, Naga Gaon. Tabui zaeng khou rui Naga Gaon kabam tuang cho, sei ha. Nruangmei lungc bam twna, Bengalimei kummei lungc kaning bam guay na, Nagamei ram the Naga Gaon tuang e de. Mi gan town tuang e. Mei tuang history ha, aniu lam aniu rui sa thaymei thei, zati mbaihmei khat san aniu lam thay nuhmei. You will have to know your history. Sei tuang theme ha, honouring the past and shaping the future. Cha rap ramei tuang the. Aniu guay tuang history, aniu tuang tat kamei tuang kalam thaymei thei, we cannot shape the future coming. Mei hei, you will have to know this history. Tau, Catholicmei, theikum ta, aniu guay Golden Jubilee ngai, Diocese of Kohima. Research sw kai rap gang khou ha, zati mbaihmei mei na Catholic hing heimei Nagaland khou, aram Ruangmei, apou Poulinlung, apou, akaimei the Baba Thuiba, akaimei Ruangmei kai, kazanc Lawrence tu e. 1950 khou kamei ta duilou luina. Taanv Ruangmei tuang history ha, Catholic Church khou thu pure than de. Mei tei Ruangmei tuang history ha gay bam ni tuang e, but few individual Zeliangrong leaders, the past, have plucked away the Rongmei and put only Zemei and Liangmei in the state list. Uza khu president ni sa bam ta, zaeng nei khat thu aniu tuang kamut phang bane, mi nai ta pass over ngai ngai bane ta right. Kum bane. Few vested interests guided personnel from our Zeliangrong people have ruined the history of Zeliangrong in Nagaland. Aniu Ruangmei guay ha first settler the, na Dimapur khou, Nagamei pang khou, hei aniu guay thaylou khou na e. First settler. Next, nganv ngai, anuai ngai bammei kalam tabui cho, mei ni aniu thay ni tin si. Tau lu, khangchu khou bammei, luchu khou bammei. Ai, apou, mei suanglung khou khi bam nung e. Pou sei thu, khangchumei guay, luchumei guay, nap tu ta pung ning ni, youth guay, tiki tu pan de sa. Heikum twna ni, puipu guay, youth guay ta, nganv na guay, sei zim hang tingzin thu khangchu thu nap tu ta nung e. Nap ti tumei tei kakai kaguangna nap ti tu tei nap ti riu. Kummei twna guay kan luchu khou nap tu ta nung e sei tha tingzin. Hei arammei riak. Nganv ngai ngai ki zau nga zangmei cho, tiki hangmei lou frei. Bangmei thu ra mak e. Namdaeng zauc tw ni tei hang bammei. Zau nga ni nga ni de. Aniu Christianmei sw e twna. Aniu tuang custom gaymei guay, tradition gaymei guay ta dai kangam nu mak e. Baptistmei guay parhei khou revival thena kadun kali bammei guay parap ni. Hei phay bam bammei hak. Saitan kalhummei tuang thei, mei ntau ngammei na. Wrong, wrong Christianity. Jisu guangmei ha. Kamei Jewishmei tuang custom khou kamei phungc nu ta thei kan de kamei. Ringcthau dat kan de. Aniu nruangmei guay thu ni. Kathiak khatmei tuang ra, nhingmei tuang ni thay mak khe nui. Heikum tha taram taanv guay san dat kangam, pikhim guay ni dat kangam ni. Kum nu mak ge. Ron hingmei sw bam ni, Christianmei sw bam ni, aniu tuang pupouc tuang chapriak ta khat san dat kanu mak ge. Nganv ngai hei. Bu aru na kan hei nai. Nruangmei tuang riak khou. Nganv bu twmei ha mei bu hang kham liangmei bu thi de. Next, January ta ti hei, aram nruangmei lat rui. Ring ngai bu tu e. Ringmei ngaimei bu e twna. Ring ngai bu tu e. Nganv ngai khou hei. Kailuang, kailuang kina bye bye. Zaeng chanei e maximum ngaimei. Kailuang baihmei na zaeng pungu ngai. Ngai guang rap kharina luai mak pi pha ha kasing gayna na tuang de. Pum chiang puni, tabui, tabui sw ni kasing gayna na, mei guay tiki kathay ni nu e. Heikum twna atuang personal gift swna. Khangchu le, luchu le, kanhei khou. Ai tuang personal gift asei ai kaimei swna. Sei nangniw guay handwriting, diary kasiamhlou ding e. Mei khang ta suang. Tana Zailuang tuang nruangmei tuang history, coffee table book. Khou ta gay hi bam na e, lare gay hi bam na e, picture. Rey, rey khou tuang picture guay ni, kaluang sw tha khou tuang picture, ta apou sa na kamei lungc bammei ta, heipu lau e, twna sa na apou nang ta lungcmei thow lau e ni a. Apou lungc bammei thow, Tana Zailuang khou apou, mei suang lungc lungc bammei ha, Khambam lung tuang lau khou kamei apou lungc bammei sa na. Heikum kummei tuang picture guay ta. Coffee table book kasiam khang. Ai atuang gift tiilou bam the, sa ai. Mei tu rui na history the. Aniu tuang. Coffee table book kasiam suina kasiam o, paper gaymei khou print swna. Nruangmei bam khang zan o, zati baihmei kin zanlou tiu. Copy sing kha dau kasiam o. Sa ai initial tiilou puni ni how. Chairman, convener pu khou ani how. Initial printing tabui tabui picture collect sw ta ni. Khorsa tiilou the. Kumna copy 1000 print sw. Mei khang ta ai zauc puni. Coffee table book. Nruangmei tuang picture langna. Gayna hina e. Na. Aniu guay sei Zeliangrong ram, twna Tana Zailuang tw bammei hei. His government tuang register khou thu Zeliangrong ram na dina, Zeliangrong colony dina. Heikum thana aniu sinimei ha bracket khou ta Tana Zailuang, Tana Zailuang twna hi gay. Aniu tuang nruangmei tuang lam khou pat ki nruangmei tuang kandih mak ki twna nzemei liangmei guay na sa na ni nuai ta. Angamimei rui samei na. Nzemei liangmei guay na nruangmei tu. Nut pi gay sum tua. Ni, Ravguangc tuang lam hamei mei ta. That is not the way that God has made us. Ni. Ravguangc na siamlou thu nzemei, liangmei, nruangmei, nzian thayna lung ka de, nang kai chana puna guay, twlou tuang de. Kummei tiki nzemei ganv sa, liangmei ganv sa, aniu ta karaengmei nai na. Fact the ha. Acknowledge sw ni de. Mei kaliam di kin sa puni. Sai aniu tuang culture hei di gaymei ha, nga, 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 suina nga khang sw tuang e. Sai hei neihloumei tuang timei ge. Heikum twna, Kohima khou ha, nganv ngai, ngaimei ha phay khat hian the de. Sai kum thei phay khat, 102 or 103 years. Rongmei Gaanv-Ngai celebrations in Kohima is this year either 102 or 103. 2022 khou ta 100 years khang the. Hei aniu tuang history na, aniu tuang lam sa thay mak rap khang khou, meic mbaymei sa ra thay mak khe na. Heikumna Nruangmei na guay, aniu tuang history thau. Nagaland khou aniu tuang history thau. Mbai bai thu aniu tuang history thau. Zeliangrongmei ta, God loves so much. Kandih has given so big land for the Zeliangrong people. But they think that small is good. Aniu Nruangmei guay thu, no, we should not do. We have to say, big is good. Big is good. Lung Nruangmei guay thu lungning da ni de. Lungning da ni de. Aniu chuna puna guay mbaymei guay thu lungning thiam tuang. Very chicken hearted. Lungning daimei kata ram bammei. Aram rey khou, ranhing pat hei khou. Ranhing pi ku gay dua, hei thi tuina. Thu ta ranhing rey ram thu. Hei ta ranhingmei gay, siamei ta sang thay mak khe na. Tiki ranhing rey liangmei pu zanc ha, phungc ganv pou tu tuang kazanc thu thay mak khe. Ranhing reymei ku gay ta, tiki thay mak ge, gay, sia tu khang. Phungc ganv pou rey, gay, twna sau, twna gay, gay ta bam de, sa hei ta. Mei ti kumna Nruangmei guay ni lungning da bam ni de. Lungning da bam rap, ti khou ta Ravguangc tuang suaihiam ni kai puni. Aniu Christianmei tuang Ravguangc tuang suaihiam kan kai puni. Tingkauh Ravguangc tuang suaihiam kan kai puni.